Konstrusaun Merkadu Manleuana no Taibesi sei iha hela prosesu estudu viabilidade. Relasiona ho Merkadu Manleuana no Taibesi ne'ebé fatin la to'o atu akumula negosiante sira hotu hodi halo negósiu, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, daudaun ne'e prosesu konstrusaun ba Merkadu Manleuana no Taibesi iha hela estudu viabilidade. Prezidente Autoridade ne'e informa, Ministériu Komérsiu Indústria mak na'in ba projetu ne'e, nune'e sira sei koordena hamutuk projetu ne'e bele la'o ho di'ak. Estudu viabilidade i ao mesmo tempo sira mós prepara dezeñu ho BOQ. Agora prosesu la'o hela, to'o iha marsu sei remata. I depois iha marsu ne'ebá sei remata hotu ona, entaun husi MCI rasik hanesan donu de projetu, sira sei submete ba iha CNA para atu halo prosesu tenderizasaun. Agora, Autoridade Munisípiu Dili nian maka oinsá para atu servisu hamutuk nafatin ho MCI, para atu garantia projetu ne'e bele la'o ho di'ak, ho susesu, para atu bele responde ita-nia preokupasaun ne'e, preokupasaun la'ós autoridade nian de'it, maibé preokupasaun ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak iha Dili hakarak la'o ba fatin sira ne'ebé mak iha ne'ebá, ita orsida sei haree sira-nia dezeñu ho BOQ ne'e, para ita atu haree katak fatin ne'e tenke kobre duni ne'e ho negosiadór sira ne'ebé maka, negosiante ne'ebé maka iha ne'ebá barak tebetebes, tenke kobre hotu. I no mós tenke halo fasilidade ne'ebé maka adekuadu duni, sai duni hanesan merkadu ida ke ita bele dehan tradisionál modernu ne'e. Atu nune'e ita-nia, sira ne'ebé maka atu bá investe. Por ezemplu, ita loke tiha hotu tiha kan, ema hakarak balu investe ne'ebá. Ne'e mós tenke kria hotu regulamentu sira-ne'e kompletu, ne'e sai hanesan, saida, pakote komprehensivu ida para hotu-hotu ne'e bele tama iha laran. Ba ai-han, buat sira ne'ebé ke ema bolu materiál bokon ho maran ne'e. Materiál bokon sira-ne'e, mak ita haree hanesan ikan sira-ne'e, modo sira-ne'e, no mós maran hanesan roupa sira-ne'e, ho eletróniku sira-ne'e. Ne'ebé sei ida-idak ho nia fatin. Prezidente Autoridade ne'e mós rekoñese kondisaun fasilidade públiku sira iha merkadu rua ne'ebé mak barak aat hotu ona. Nune'e daudaun ne'e sira aproxima hela Ministru Komérsiu Indústria atu bele halo fali manutensaun ba fasilidade públiku sira ne'ebé aat. Enkuantu agora daudaun ne'e, ita mós husi Autoridade Munisípiu Dili halo aproximasaun ho Sua Exelénsia Ministru Komérsiu Indústria, atu halo lai hanesan temporariamente atu hadi'a lalais sintina públiku sira ne'ebé mak iha, ao mesmo tempo para atu funsiona ne'e. Agora daudaun ne'e fatin sira ne'ebá sei ita bele dehan grave. Ida-ne'e maka agora daudaun ne'e ita-boot sira haree ne'e, saida, dokumentu sira ne'e prepara tiha ona, ainda ita submete ba ministru, ami halo tiha appointment kuaze semana rua ba kotuk. Ami halo appointment ne'e, maibé Sua Exelénsia mak seidauk iha tempu, tanba preokupa hela orsamentu. Ne'e mak seidauk iha tempu para atu simu, saida, dezeñu BOQ ba reabilitasaun kondisoens mínima ne'e ba iha merkadu rua ne'e. Tuir kompromisu Sua Exelénsia nian rasik katak nia sei halo ezersísiu hamutuk ho nia tékniku sira para atu orsamentu uitoan para atu halo manutensaun de'it. I ne'ebá halo manutensaun de'it, ne'e signifika katak ki'ikoan ne'e, la'ós halo reabilitasaun boot. Ne'ebé manutensaun de'it para oinsá ita-nia negosiante sira bele uza temporariamente hodi hein konstrusaun foun. Orsamentu estudu viabilidade ba merkadu Manleuana ho montante 250.000, no merkadu Taibesi 241.000. No estudu viabilidade ba merkadu Taibesi no merkadu Manleuana responsabiliza husi kompañia Indonézia. Ekipa kobertura, GMN.